Ndabaramukije mwese abanywanyi b'ibiganiro byacu abatwumviriza muherereye mu bice bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Twizere ko muri amorokani mukomeje kumererwa neza cane. Turi mu gatondo ko kwa gatatu genekerezo rya 12 Ruhuma 2025. Ndaramukije kandi ndabahaye n'ikaze abanywanyi b'ibiganiro byacu. Dore inyo nkuru tuyogore ko mu kiganiro cyacu cange mu makuru azindutse ariko aravugwa muri kano gatondo. Mu gihugu cibanyi c'u Rwanda harabaye isanganya riremere cane, isanganya ryarahitanye ubuzima bw'abarenga 200. Amakuru dufise nuko rero bamwe mu bitavye Imana cange mu bapfuye bashobora gukomeza kwiyongera mu nyuma yuko nyene ibikomeje kugaragara canga ibikomeje kugenda biradusumira amatwi bigaragaza ko hari abakomeretse benshi. Ni mu nyuma yuko rero imodoka isanzwe iratwara canga yese iyunguruza abantu ibavana nga mu muji wa Kigali mu gisagara c'ubudandaji cyange ku mugwa mukuru w'icyo gihugu cibanyi c'u Rwanda ibashikana mu burengero bw'igihugu yarahuye n'isanganya riremere cane. Umuvugizi w'igipolisi muri icyo gihugu cibanyi c'u Rwanda yarasiguye yuko iyo sanganya we yaratewe n'igikorwa cyo kwenyeranaho nabi cyabaye nk'uko bigaragara. Guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda yarihanganishije imiryango y'abantu 200 baraguye mu mpanuka ya bisi i Rulindo, ni mu karere ka Rulindo ni mu majyaruguru y'igihugu c'u Rwanda nk'uko bigaragara. Guverinoma y'u Rwanda yarihanganishije ababuriye babo mu mpanuka ya bisi nini itwara abagenzi yarahitanye abantu barenga 200, abandi baca barakomereka mu murenge wa Rusiga akarere ka Rulindo ni mu majyaruguru y'igihugu c'u Rwanda nk'uko bigaragara. Amakuru akomeza kugenda adusumira nuko nyene ari imodoka ya bisi nini ya Societe ya International Express yaravaga mu mujyi wa Kigali yerekeza mu mujyi wa Musanze. Bivugwa ko rero yari itwaye abagera kuri 52. Hari itangazo riremere cyane ryashyizweho umukono na Prime Minister Dr. Edouard Ngirente cyangwa umushikiranganje wa mbere w'igihugu cibanyi c'u Rwanda. Hari byinshi yasiguye mu nyuma y'uko hakomeje kwigaragaza amasanganya aremere cyane nk'uko bikomeza kugenda bigaragara cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amakuru yihuta cyane akomeza kugenda aratugera cange akomeza kugenda aradusumira, akaba agaragaza ndetse arerekana neza yuko nyine muri icyo gihugu cibanyi hakomeje kugaragara ibyo twakwita nk'isanganya riremere cyane riteye ubwoba. Mu miseze nabwo harabaye irindi sanganya ryarahitamye ubuzima bw'abatari bakeya nk'uko byoma bigaragara. Nanone iryo sanganya ryarabereye mu karere ka Kayonza nk'uko twabonye ibimenyesha makuru muri icyo gihugu cibanyi c'u Rwanda birabisigura. Ni burasirazuba bw'icyo gihugu nabwo harabaye ibara riremere cyane nk'uko ikomeje kugenda bigaragara cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Tugaruke kandi ku yandi makuru turaza kugenda turagarukaho cange turaza kugenda turagaruka nyine muri kino kiganiro cyacu. Mu Burundi arakomeje kuvugwa byinshi mu bigendanye nyine n'ibibazo bigendanye n'igisoda cyama kiriko kirapfira mu museruko bwa Republika iharanira intwaro rusange ya Kongo nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Amakuru yihuta adafise ivumbi nuko muri kino gihugu nyine abasoda bakomeje kugenda barapfa, ariko kandi mu rundi ruhande biraboneka yuko leta y'u Burundi yama iriko irakora iyo bwabaga kugira ngo yongereze abasoda bari muri Republika Rusange ya Kongo. Mu nyuma y'uko rero bikomeje kugaragara bityo turagaruka ku manuro ihambaye cane ya Musenyeri Joachim Ntahondereye kubigendanye n'ingwano iri muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Hari manuro na byinshi yamaravuga kubigendanye n'iri bara riko riragwa canga se kubigendanye n'ibyo biri ko biragaragara. Turagaruka kandi kubiriko biravugwa mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane nyine muri Afrika yo hagati canga muri Afrika y'ubuseruko, aho byoma bigaragara yuko nyine ingwano ishobora gukomeza mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Amakuru dufise adafise ivumbi akaba agaragaza ndetse aranasigura ndetse arerekana neza yuko nyine ivyama biradushikira bigaragaza ndetse bikanagaragaza neza yuko nyine muri iki gihugu ca Kongo ibihugu bimwe na bimwe birimo nka Afrika y'Epfo bya
biriko birakomeza umugambi wo kuzana abasoda bashasha nk'uko biriko bigaragara canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Mwese ndabahaye ikaze abanywanyi b'ibiganiro byacu, abatwumviriza ndetse n'abakurikira amakuru n'ibiganiro byacu tubategura ndetse twabashikiriza kuri no monesha kure yacu aina yanyu ya Burundi News TV. Ndabahaye ikaze mwebwe mwese abatwumviriza ndetse n'ababana natwe makuru n'ibiganiro byacu tubategura ndetse twabashikiriza. Mwaramutse neza ku batwumviriza muhererenga mu gihugu c'u Burundi mu karere k'ibiyaga binini, abatwumviriza muri ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose turabahaye ikaze. Arugamije se ngaha pishona kwanditse sabone kugira ucaronka amakuru n'ibiganiro byacu bari natwe 5 kuri 5 ndetse amakuru n'ibiganiro byacu unabisangize ku nshuti zawe. Ikaze kuri mwebwe mwese. Amakuru reka tuyatangurire nga muri kino gihugu cacu muri kino gihugu cyanyu c'u Rwanda akomeje kuvugwa iby'isanganya riremere cyane nk'uko bigaragara. Amakuru akomeza kugenda aradushikira twitegereje neza amasanamu ariko ahanwa ku mbuga ngurukana bumenyi canke ku mbuga nkwaniro, hakiyongeraho kandi n'ibyatangajwe n'amashusho amwe namwe. Biraboneka yuko ino modoka isanzwe ari mu mabisi manini yunguruza abantu, aho yari kirava ku mugwa mukuru w'icyo gihugu nyine Kigali, ikaba yari iriko yerekeza nyine mu karere ka mu karere k'Imusanze mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda. Yaje gukora isanganya igeze ahantu hamwe haremere cyane mu makorosi manini, aho rero bivugwa yuko yoba yananiwe kuba yonyuranaho n'iyindi bigaca nyine biratera iyo sanganya. Ibi byaratumye nyine guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda yihanganisha nyine ababuriye babo mu mpanuka ya bisi nini itwara abagenzi yarahitanye abashika muri 200 bamaze kumenyekana, abandi bagaca barakomereka. Ni mu murenge wa Rusiga, ni mu karere ka Rulindo mu burengero mu majyaruguru y'icyo gihugu cy'u Rwanda. Itangazo ryaraturutse mu biro bya Ministre w'Intebe cyangwa umushikiranganje wa mbere mwijoro ryo kuri uyu wa 11 Ruhuma 2025 ryaratangaje ko abakomeretse barahise bajyanwa ku bitaro bitandukanye bakaba nyine bari kwitabwaho n'abaganga. Ryarakomeje rigira riti guverinoma iratanga ubufasha rero bukenewe ku miryango yabuze ababo ndetse no kubakomerekeye muri impanuka nk'uko biriko bigaragara. Iyi mpanuka yarabaye kuri yo ya kabiri igenekerezo g'11 Ruhuhuma 2025, ni ya bisi nini cyane ya societe ya International Express yaravaga mu mujyi wa Kigali yerekeza umujyi wa Musanze. Bivuga ko yari itwaye abashika kuri 52. Umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda ASP Rutikanga Boniface yarabwiye ikimenyesha makuru cyo mu Rwanda ko iyo modoka yarenze umuhanda ikagwa mu manga muri metero zigera mu majana 8 yose. Ati yararenze umuhanda rero nyine igwa munsi yawo hafi metero amajana 8 uvuye ku muhanda. Murabizi ko rero hariya ari mu misozi miremire ndetse haraba n'amakorosi manini cyane ku buryo nyine byarateye isanganya riremere cyane, abatari makeya barakomereka ku buryo buremere cyane. Guverinoma y'u Rwanda yaribukije abatwara ibinyabiziga kubahiriza amategeko n'amabwiriza byo mu muhanda. Itangazo ryarakomeje rigira riti tuributsa abakoresha umuhanda cyane abatwara ibinyabiziga kubahiriza amategeko n'amabwiriza bigenga rero imikoreshereze y'umuhanda y'amabarabara kugira nyine hirindwe amasanganya ahitana ubuzima bw'abantu nk'uko byoma bigaragara. Ibi birabaye mu gihe nababwiye yuko nyine mu misi iheze nabwo aherutse kuba irindi sanganya remere cyane, isanganya ryaratwaye ubuzima bw'abatari bakeya, isanganya ry'imodoka ntoya nyine nayo isanzwe iyunguruza abantu. Abo bantu nabo bariko barajya mu bikorwa by'ubutabazi. Iyo sanganya yarabereye nyine mu karere ka Kayonza nyine ahasanzwe hazwi nko ku kimodoka nk'uko twabonye abamenyesha makuru mu gihugu cy'u Rwanda baca barabivuga. Byavuzwe ko iyo sanganya ryo ryatwaye ubuzima bw'abatari bakeya, abandi benshi baca barakomereka nk'uko bigaragara. Gushika no mwanya abatari bakeya barakomeje kugira ubwoba bwo kwinjira mu mamodoka ari nyine mu rwego rwo kugira ngo birinde cyangwa se nyine ataza kugira uca arahura n'iryo bara riremere cyane nk'uko bikomeza kugenda biragaragara cyangwa nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira.
gushika uno mwanya nyine harakomeje kugaragara amakuru menshi cyane ajya atandukanye agaruka ku bigendanye n'ubuzima bumwe na bumwe bwo mu mabarabara. Hakomeje kugaragara amasanganya, nta muntu n'umwe azi icyabaye kugira hakomeze hagaragare iri bara riremere cyane nk'uko amakuru yoma aradushikira, ndetse abatari bakeya bakaba bagaragaza neza ko hakenewe amashengesho, ariko kandi ibigendanye no kuba nyine hariko haribonekeza cyangwa se hakomeje kugenda hagaragara ibigendanye nyine no kuba nyine hariko haraba amasanganya, bakaba ariko barasaba inzego zibijejwe kuba zokura ubundi bukangurambaga. Icakora igipolisi cyo mu gihugu cy'u Rwanda cyane cyane ishami rijejwe umutekano wo mu mabarabara ryarashyize ingufu n'imbaraga mu bikorwa bimwe na bimwe bigendanye no kuyunguruza abantu n'abakoresha umuhanda mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bokubariza amategeko y'umuhanda. Harimo abapolisi baba bari mu muhanda nyine bararaba ibigendanye n'imikoreshereze y'umuhanda, haba harimo kandi imirongo imwe n'imwe ifasha abatwara ndetse n'abagenzi mu mikoreshereze y'umuhanda. Hagace yongeraho kandi n'ibindi bikorwa bimwe bimwe birimo nk'amakamera ndetse n'ibindi bikorwa bimwe na bimwe byarashyizwe mu mamodokari bizwi nka speed governor, n'ibindi bikorwa bimwe bimwe nyine birabafasha nyine kuba hotuma umuhanda wubahirizwa neza nk'uko biriko bigaragara. Turakomeza kugenda tubakurikiranira hafi ibigendanye n'iryo sanganya, ku yandi makuru turakomeza kugenda turabona yarabaye mu gihugu cibanyi c'u Rwanda. Mu Burundi hari bamwe rero barakomeza kugenda bayamiriza ibigendanye n'intambara canke ingwano ziriko zirabera mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, ibikomeje kugaragaza ko Burundi bwabukomeje kugira ubwoba mu nyuma y'iko rero iyi ngwano ubwayo ishobora kuza kwadukira igihugu c'u Burundi, mu nyuma y'iko bikomeje kugenda bigaragara yuko nyine hashobora kuza kwaduka ibindi bihe bidasanzwe. Impanuro ihambaye cane cane ya Musenyeri Joachim Ntahondereye nyine nayo iributsa nyine abari mu ngwano yuko bagomba kuyihagarika cane cane muri Kongo, nkuko amakuru yoma aradushikira cange nkuko amakuru akomeza kugenda aratugeraho. Ibikomeje kugenda bigaragara uno mwanya birateye impungenge abanyagihugu benshi bama bagaragaza, ndetse bagaragaza ko nyine bateye impungenge n'izi ngwano, ariko kandi bishobora kuzoba akamaramaza mu gihe ingwano izaba yaramaze gushika ngaha ahegereye urubibi rw'u Burundi na Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Abasesenguzi ntibajya umunwa mu kugaragaza neza yuko nyine nta kabuza ishobora kuzohagera mu nyuma y'uko bakomeje kwerekeza muri Kivu y'Amajyepfo. Musenyeri Ntahondereye yibutsa ko rero intambara ya RDC iri kwiregereza irembo ry'u Burundi. Musenyeri Ntahondereye kandi arafatira ku majambo ya Perezida Evariste Ndayishimiye, akanibutsa yuko ihakwa gutoneka nyine igikomere c'amacakubiri y'amoko mu Burundi. Musenyeri Joachim Ntahondereye kandi arasaba abemera bose kwirinda ako kabi nyine k'amacakubiri y'amoko nk'uko byama bigaragara, maze ubwayi bw'iyo ntambara nyine nibufate ikibanza mu mitima ndetse no mu kibano cyacu. Musenyeri Ntahondereye arasaba ko rero habaho ibiganiro byofatira ku byatumye nyine iyo ntambara ibaho kugira ntirandagate nyine. Musenyeri Ntahondereye kandi arahanura abategetsi kudafata minenerwe ubu butumwa rero ngo kuko rero ureka kugarura impene ikiri hafi nyine, nyamara yamara kurenga umurambi ukabira nkayo uca urayihamagara. Impanuro ya Musenyeri Joachim Ntahondereye irakomeye cyane, naho rero avuze ataduririye ko nyine arerekanye ibishobora gushikira Uburundi hamwe rero abategetsi batofata ingingo zagarika bino bintu. Ibi kandi biriko biravugwa guca cyangwa bamwe mu Barundi babarizwa mu bigendanye nyine cane mu bigendanye nyine n'amadini n'amatorero barakomeje gusaba izi ngingo mu gihe mu Burundi ikiriko kiraboneka canke bikomeje kugaragara ubwabyo byerekana ndetse bikanagaragaza neza yuko ibara rishobora kuza kugwa isaha iyo ariyo yose. Ni mu gihe kandi Uburundi buriko burashinzwe kurungika abandi basoda muri Kivu y'Amajyepfo, aho bivugwa ko iyindi batayo nayo nyine iheruka kongera kurungikwa muri ibyo bice, nk'uko amakuru akomeza kugenda aradushikira cange amakuru akomeza kugenda adusumira amatwi.
bivuga ko hoba hararungitsweyo ibatayo ishika ya 16 muri batayo ziri nyine z'u Burundi ziri muri Republika Iharanira Rusange ya Kongo, nkuko amakuru akomeza kugenda aradushikira canke amakuru akomeza kugenda aradusumira amatwi gushika uno mwanya nyine, nkuko amakuru yoma aradusumira akaba agaragaza ko leta y'u Burundi yoba iriko irakora iyo bwabaga kugira ngo ikomeze umutekano wayo cyane ku gice rero cyegereye n'ubundi cyane ku gice cyegereye nyine Burundi na Kongo. Ariko amakuru dufise nuko urugamba rushobora gukomerera mu Burundi. Turakomeza kugenda tubakurikiranira hafi ibigendanye n'iyo ngwano, ariko kandi tunagaruke kubikomeje kugenda biravugwa nkuko byoma bigaragara. Amakuru yihuta cyane yakomeje kugenda aradushikira. Ubuyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru bwarashyizweho na M23 bwaratangaje ko umupaka wa Grande Barriere uzwi nka La Connaisse uhuza Republika Iharanira Rusange ya Kongo ndetse n'igihugu cy'abanyi cy'u Rwanda uzajya ufungurwa guhera saa 12 za mu gitondo, ufungwe rero saa 4 z'ijoro. Itangazo ryarashyizweho na buramatari w'intara Kivu y'Amajyaruguru Bahati Musanga Joseph, rigashyirwa rero hanze kuri uyu wa 11 Ruhuma 2025. Riravuga ko abakozi bo ku mupaka nyine bazajya bagenzura ko rero serivisi za gasutamo zigenda neza, ndetse rikavuga ko nyine ayo mabwiriza agomba guhita akurikizwa. Mbere ya COVID-19 umupaka wa Grande Barriere warakoraga amasaha 28 gushika kuri 28 ku yandi. Icyakora iki cyorezo kibangamira nyine imirimo yawo ku buryo rero bukomeye cyane. Ingwano ya M23 itanguye, ubutegetsi bw'Kinshasa bwarashyizeho amabwiriza yuko rero ku ruhande rwabo umupaka uzajya ufungwa saa 12 nyine, uzajya ufungurwa saa 12 z'igitondo ugafunga saa 9 nyine z'amanywa nkuko byoma bigaragara. Icakora mu minsi ya mbere M23 gifata uyu mujyi wa Goma, uyu mupaka warafungurwaga saa 12 z'agatondo ugafungwa saa 12 z'umugoroba. Mu rukerera rwo kuri uyu wa 27 mu Mutarama 2025 nibwo umuvugizi wa M23 mu rwego rwa politike bwana Lawrence Kanyuka yaremeje ko uyu muhari wafashe uyu mujyi wa Goma ufatwa mu mugwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. M23 yahise itangira kugenzura ibice rero by'ingenzi nk'ikibuga cy'indege cya Goma, ishami rya radio ndetse na televiziyo bya Republika Iharanira Rusange ya Kongo, umupaka uhuza u Rwanda na RDC ndetse n'ibindi bibarizwa nyine mu bisagara bimwe na bimwe byegere mu bisagara bimwe mu bigwati bimwe na bimwe byegere iki gisagara ca Goma. Bidatinze uyu muhari wa AFC canke M23 warashyizeho abayobozi harimo buramatari w'intara Kivu y'Amajyaruguru ariwe Bahati Musanga Joseph, yaragizwe buramatari wa Kivu y'Amajyaruguru. Yarungirijwe na Manzi Ngarambe wiri waragizwe vice guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru ujejwe ibigendanye na politike, ubuyobozi ndetse n'amategeko. Ni mu gihe kandi bikomeje kugenda biravugwa nyine kuva uyu mujyi wa Goma wakwigarurwa n'umuhari wa M23, ibintu byarahindutse birushaho rero kujya mu buryo ubwahirane bw'akarere ka Rubavu ndetse n'umujyi wa Goma uburakorwa mu mahoro cyane. Igishya kuri ubu rero nuko nyine umubare w'abanyekongo bagenda mu mujyi wa Rubavu warabaye munini cyane kurusha. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buragaragaza ko nyuma yaho rero umujyi wa Goma wigaruwe n'umuhari wa M23, abambuka umupaka rero muto uzwi nka Petite Barriere uhuza u Rwanda na RDC barenga 30,000 ku munsi, baravuye ku 2,000 hagati ya 14 na 15 bawambukaga mbere nkuko byagaragara ca hagati y'ibihumbi 12 ndetse na 15. Nyuma y'ifatwa nyine ry'uyu mujyi wa Goma n'ibindi bice nka Sake, Minova ndetse n'ibindi byinshi byo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, ubu benshi barahanze amaso intara Kivu y'Amajyepfo by'umwariko umujyi wa Bukavu. Gushika no mwanya biravuga ko ibatayo 4 z'igisoda c'u Burundi arizo zoba ziriko ziracungera umupaka, ziracungera ikibuga cy'indege cya Kavumo kuko biriko biragaragara mu gihe abandi biteguye kugwana, ndetse ingwano zirabandanya muri ibyo bice nkuko bigaragara. Mbashimira abanyanyi b'ibiganiro byacu, tugaruke mu kanya.